Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi 15 Me. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Komers i dir ki sa nouvo lalwa SI 40 ki'n fek ganny pibliye dan Gazet Ofisyel pe zis formaliz en prosedir ki'n la depi plis ki 10 an e ki pa pe entrodwir nouvo tarif pour lenportasyon keksoz. Minister Lasante i annan plan desantraliz serten servis pour redwir konzesyon kot Sant Lasante Rivyer Anglez, me pa dan limedya. Touzour dan bilten, pour komemor Lazournen Mondyal pour Lafanmir, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organiz en sesyon pour bann papa dan Departman Lafanmir. Annou vwar bilten an detay. Sekreter Prensipal pour Komers, Francis Lebon, i donn plis leklersisman lo sa nouvo lalwa, sa SI 40, ki'n fek pibliye dan Gazet Ofisyel Lendi le 13 Me. Sa i konsern lenportasyon prodwi komersyal. Msye Lebon in dir ki sa lalwa i konsern zis prodwi komersyal e pa prodwi personnel. In osi eklersi ki sa lalwa pe zis donn en kad legal sa prosedir ki'n la depi plis ki 10 an e ki zot pa'n sanz okenn prosedir oubyen tarif. An 2013, 2014, en desizyon ti ganny fer par gouvernman, OK, pour li exempt en threshold lo kote commercial goods. Savedir, bann dimoun ki ti pe fer vini commercial goods, ki ti pe tonm dan sa valer 1500 roupi and below, pa ti pou bezwen pey tax ouswa fer deklarasyon in terms of bill of entry, sa ki nou apel en bill of entry. OK? Rezon prensipal par deryer sa nide, se ki bann low value commercial goods ki ti pe vini, ki sa bann value sa bann item, i pa pli ba, ouswa i pli o ki sa kou pour fer sa bann deklarasyon. So ti pe arive sa bann lenstans. OK, kot sa bann item ki vini, i kout 10 dolar, be selman ou pe pey en bill of entry 100 roupi, apre ou pe pey ou tax, i desot value of sa goods. So, sa nide par deryer sa threshold an 2013, 2014. Sa in la e an pratik pour sa dernyen 10 an, 11 an. E i ankor la ozordi. Se Customs ki pe administre li, bann kourye osi pe administre li, e Lapos osi pe administre li. OK? Ler nou ti pe fer Postal Amendment Act lannen pase, enn bann defayans ki ti ganny leve parmi stakeholders, se ki sa pratik i still reste en pratik ki ti, en desizyon ki ti ganny pran lo en minutes of meeting somewhere dan en file. Ki prezan nou bezwen formaliz sa practice pour met li anba en SI, en lankadreman. I en defayans ozordi pour Customs osi, akoz i napa en lenstriman pour travay avek, pour li diriz sa. E nou konnen pour dir over time, dimoun i sanze. OK, Customs i annan nouvo dimoun ki antre, Lapos i annan nouvo dimoun ki antre, kourye i annan nouvo dimoun ki antre. E dimoun pa toultan rapel pour dir sa i ti'n ganny deside an 2013, 2014 pour zot met an plas. Nou konnen pour dir anba SI 82, i annan en allowance pour personal items ki reste ozordi parey i ete. Ki nou'n fer, nou dir be pour commercial goods osi, nou bezwen ankadre li parey. Akoz nou bezwen ankadre li parey? Enn, pa zis akoz sa defayans ki ti'n ganny raise, ki nou war klerman pour dir it is, ou annan audit osi demen. OK? Dezyenmman, i donn osi certainty lo kote bann custom officers ek bann lenstriman ki travay pour li kapab aplik sa korekteman. Ozordi, tou enportater i konnen. Okenn dimoun ki pa pe enporte osi, ki demen i anvi enporte, i konnen. SI 40 i la e i kapab egzers son drwa. So, se sa ki nou'n fer. Nou'n formaliz en practice ki'n deza la pour sa dernyen 10 an, 11 an, ki nou pa'n war okenn problenm avek. So, si i pe marse, pa kase, be selman ki nou'n dir, nou bezwen met li dan lankadreman legal pour nou kapab donn li sa sipor lalwa e ki Customs i kapab fer son louvraz byen, ki kourye osi, ki ti'n raise sa bann issue osi, i kapab fer sa louvraz byen, e osi pour bann dimoun dan market. Minister Zafer Etranzer in anonse ki gouvernman pe siport kandidatir Vincent Meriton pour pos Chairman Komisyon Linyon Afriken. Eleksyon pour nouvo Chairman sa lenstitisyon i ekspekte fer an Fevriye lannen prosenn. Minister Zafer Etranzer i dir ki lobzektif Msye Meriton konman Chairman Komisyon Linyon Afriken se pour amelyor lafason ki bann desizyon i ganny enplimante. Sa i enkli promouvwar responsabilite. Chairman Komisyon Linyon Afriken i ganny elekte par bann sef deta e sef gouvernman bann pei manm Linyon Afriken. Si i ganny elekte, Msye Meriton pou siksed Tchadyen Moussa Faki Mahamat. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki demann tou travayer gouvernman pour azir dan en fason profesyonnel pour donn meyer servis kliyan avek bi retir fristrasyon e ed pei avans devan. 22 manm in vot an faver sa mosyon. Atraver mosyon, Lasanble in osi felisit travayer gouvernman ki pe travay byen e konsyansyezman, me manm in fer resorti ki annan ki pa pran zot travay o serye. Se MNA Beau Vallon John Hoareau ki'n anmenn sa mosyon. Problenm dan servis piblik pa fek ne yer. Annan defwa nou konman politisyen nou met tro bokou lanfaz lo saler ki pa ase, lo working scheme ki pa ase bon, san met lanfaz lo prodiktivite e travay dir dan en fason onnet e profesyonnel. San realize ki sa i kapab osi kree negativite dan lespri travayer e fer zot panse ki keksoz ki pli enportan dan travay se zis larzan. Vreman larzan zanmen pou ase. Dan nenport ki pei, se pa civil servants ki vin ris. Si ou le ris, ou vin en businessman. Parfwa, nou servi sa retorik konman en zouti politik ki pli fasil pour rod popilarite oubyen pour anmenn lanimozite, lanmertim e lemosyon. Mon'n fer en resers an 2017 dan sis minister gouvernman e mon'n vwar klerman ki se pa larzan ki sours pli motivan dan lespri laplipar nou civil servants. Me kontrerman, se sa ki nou apel ethos oubyen working culture ki fakter ki pli determinan e enfliyansyel lo motivasyon travayer dan gouvernman. Si nou al pli o profon lo bann mezir ki gouvernman in pran pour amelyor servis piblik, nou a war ki result based management ki'n ganny entrodwir an 2013. Sa model management ki annan kat pilye prensipal: performance based budgeting, performance management, strategic planning and monitoring and evaluation. Sa in anmenn bokou plis latransparans e rann kont. Dan serten ka, in amelyor prodiktivite, lefikasite e servis atraver bann target ki ganny mete. Me i osi permet meyer zestyon larzan atraver lyezon e lenportans ki fokaliz lo rezilta. Me 10 an pli tar, mon krwar e mon konvenki ki i plis ki ler pour annan en letid detaye lo egzakteman ki'n ganny akonpli dan servis piblik apre lentrodiksyon sa progranm. Eski tou sa bann gran lobzektif sa progranm in ganny delivre dan tou sekter gouvernman e ki zistans nou'n arive an kree sa kat pilye fondamantal? Dan lot mo, ki rezilta sa progranm ziske la? E apre ki MNA Hoareau ti'n prezant son mosyon, plizyer manm ti pran laparol. An relasyon avek bann diferan desizyon ki ti'n ganny pran, mon rapel pour dir ki i annan propozisyon ki'n ganny soumit depi 2013 vizavi RBM, vizavi bann lezot zouti ki pou amelyor servis piblik. E ler mon ti pe lir sa dokiman, par anba ti'n met political will. Pour 10 an, si 10 an pase zot ti'n met sa prosedir an plas, i ti pou fer ki tou bann travayer zot annan bann target ki kler, ki zot kapab fonksyonn lo la pour delivre vizavi bann lobzektif ouswa plan bann diferan departman. E si pour 10 an i pa'n ganny fer e finalman i pe ganny fer, mon bezwen felisit Madanm Mohideen ansanm ek son lekip ki pe roll out sa plan RBM. E byensir, pour nou kapab fer sir ki i ganny aplike dan tou bann departman, i pa en keksoz ki pou ariv ozordi pour demen, taking into account the government structure, lafason ki i ete li menm. Parey zot kontan fer zot bann retreat, al asize ankor dan zot retreat, al regete ki mannyer pour zot fer en pti pe pli byen, pour zot retir sa bann fristrasyon ki zot ankor, e ler zot fer retreat, Mr Speaker, pa fer li zis antre minis, prezidan, fer retreat pour bann travayer osi ki donn sa servis sa piblik. Ou konpran? Ki osi i ava kapab, i ava ganny ase letan avek ou konman sa minis, whoever ki pou al travay ek zot dan sa retreat, ki zot ava ganny en better knowledge of kwa ki ou konman sa minis, sa PS, sa direkter zeneral, ou pe ekspekte de li konman en ou travayer. En travayer, si i ganny satisfaksyon dan son travay, i pou reste dan sa travay e fer en karyer ladan. Napa en travay ki pli enportan oubyen pli enferyer ki en lot, malgre serten fwa nou'n tann bann leaders dir oubyen abes bann travayer Seselwa an dizan ki zot travay napa valer. I annan travayer parey bann nurse, bann polisye, bann ansenyan, in travay pour en kantite lannen dan servis piblik. E malgre plizyer defi, zot pa dekouraze e zot kontinyen fer zot travay avek devosyon, lanmour, konpasyon e byen. Alor i pou enportan ki letan nou pe koz lo sa Mosyon, pour mwan osi demann bann zenn ki pe ekoute, pour nou ankouraz zot, pour zot rantre dan en lanplwa, pour ki nou bann travayer servis piblik ki'n la pour plizyer lannen, zot osi zot ava kapab ganny ranplase par bann zenn Seselwa serye, pour ki zot osi zot kapab pran zot retret byen. E pour zot rezouir, manz zot larzan, parey nou dir, e osi okip zot pti zanfan avek zot lakour. Annou demann nou lekor, kwa ki'n sanze dan nou pei? Wi, ladministrasyon politik in sanze, me public service an zeneral, i pa'n sanze. Alor nou konman Seselwa, annou azir fran avek nou lekor. Annou demann avek sa public servant la, ki nou frer, ki nou fanmir, ki nou vwazen, ki nou ansyen zanmi lekol. Demann li si vreman i pe travay avek tou son senserite pour sa valer, sa larzan ki i ganny peye tou le mwan. I kapab ptigin. I kapab ptigin, me eski i pe travay pour deservi byen parey sa saler ki i gannyen, parey legzizans son travay i demann li? E alafen deba, le 22 manm LDS ti vot an faver sa Mosyon. Manm US pa ti vote akoz zot in fini kit lasal, e sa ti zis avan ki MNA Hoareau ti fer rezimen pour ferm deba. Minister Lasante pe konsider plizyer linisyativ ki kapab ede redwir konzesyon kot Sant Lasante Rivière Anglaise. Sa sant lasante i deservi dimoun dan rezyon santral, osi byen ki en group popilasyon ki travay anvil, me ki pa neseserman rezidan sa rezyon. Minis pour Lasante Vicky Vidot i dir ki an mwayenn 350 a 400 dimoun i vizit sa klinik par zour pour diferan servis. I ti pe reponn kestyon MNA Perseverance, Desheena Bastienne, lo plan desantraliz serten servis kot sa klinik. Avek konzesyon ki egziste dan klinik Rivière Anglaise, kot bokou dimoun sorti partou lo Mahé, zot zis sot servi sa klinik, eski Minis pour Lasante i kapab dir avek Lasanble ki son minister i annan, si son minister i annan plan desantraliz serten servis ki sa klinik i ofer, tel parey etabli servis postnatal klinik kot lopital La Famille, vi ki sa lopital i ase gran pour donn sa sipor? Nou pe evalye kritikman nou model aktyel, lafason ki nou delivre servis lasante, sirtou dan domenn lasante maternel ek zanfan. Pour adres sa problenm, nou pe konsider plizyer linisyativ stratezik, enkli desantralizasyon serten servis ki aktyelman konsantre dan sa sant Rivière Anglaise. Nou'n eksplor posibilite pour etabli en klinik zanfan kot lopital La Famille dan Perseverance. Me deplasman sa bann fasilite avek servis postnatal pou bezwen vreman konsiderasyon lozistik e resours imen, ki pou enplik en kantite plis resours e an se moman plis staff. Sa, dan limedya, i pa posib. Nou pe fer evalyasyon konplet ki pou enkli planifikasyon lozistik, resours imen, finansyer, e nou pou fer konsiltasyon avek profesyonnel lasante, bann partenarya dan kominote. Nou bi se pour touzour asire ki nenport ki sanzman ki nou pe enplimante, nou pe anmenn amelyorasyon dan nou sistenm lasante e ki sa i pou soutenab e a lonterm. Nou pe regard annan posibilite plis vizit a domisil, sirtou pour bann zanfan, bann manman avek postnatal. Nou pe regard plis konsiltasyon a distans e lezot kalite model donn servis. Sepandan, nou Minister pe aktivman rod lezot mwayen pour dekonzeste Sant Lasante Larivyer Anglez, tel ki donn bann pasyan randevou fikse pour vwar dokter a en tan ki zot pa bezwen vini annan gran atant dan klinik, annan plis dokter apre 4 er, sa pour redwir sa waiting time e amelyor lafason ki nou delivre servis. Desizyon pour desantralize sa bann diferan servis pa pe kapab ganny pran alalezer. Deplis, nou osi pe konsider ki mannyer sa bann sanzman pou afekte leksperyans pasyan, enkli letan ki zot vwayaze pour vin klinik, kot sa fasilite i ete, ki kalite kontinyasyon swen zot annan, e ki kalite resours nou bezwen dan sa bann diferan fasilite. Plan Minister Lasante pour konstri en nouvo klinik an vil konman en sant reabilitasyon i ankor la. Minis pour Lasante Peggy Vidot ti donn sa lenformasyon dan Lasanble Nasyonal pandan sesyon demann kestyon. I azoute ki defi e difikilte prensipal pour sonny maladi labi sibstans i vreman konpleks, menm parey pour son tretman e reabilitasyon. I ti pe reponn kestyon Eminence Boileau, Philippe Arissol, lo size tretman labi sibstans e reabilitasyon. Eski Minis pour Lasante i kapab donn en update lo defi e difikilte ki son minister pe fer fas avek pour efektivman ofer servis tretman labi sibstans, reabilitasyon pour bann pasyan ki dan bezwen? Nou napa tretman fasil e napa reabilitasyon sibit. Tretman ek reabilitasyon i long e i baze lo entervansyon sosyal, sikolozik, apard ki entervansyon medikal. Menm apre ki ou'n fer tretman e ou'n reisi ed en dimoun pour li sorti dan labi sibstans, ki swa lalkol, ki swa drog, risk pour li retonbe e rekomanse i plis ki 80% dan meyer sirkonstans. E dan sirkonstans ki pli mal, i 100%. Fodre osi ki progranm rediksyon risk e menas, sa ki nou dir harm reduction, i vize sirtou lo anpes bann dimoun ki servi drog mor oubyen ganny bann konplikasyon sosyal ek medikal serye, tel ki bann lenfeksyon HIV, TB, epatit, parey nou pe vwar. I pa vize primordyalman lo zis detoksifikasyon. Nou staff i toultan pe fer travay avek sa bann kliyan pour fer zot realiz nesesite fer en sanzman dan zot lavi. Progranm metadone i en fason efektif pour fer rediksyon risk, ansanm avek lezot entervansyon. En endividi stabilize lo metadone i pli kapab fonksyonnen, okip son lekor, rod en travay, ouswa aprann travay, ed son fanmir e pa antre dan kriminalite. Pri pour tret en dimoun avek metadone pour en an i kout mwens ki 2000 roupi. En boutey metadone i kout an poursan 285 roupi. Konpar sa avek kou pour met en endividi dan prizon akoz en krim akizasyon pour fourni son drog, son problenm drog. Sa lapros i pa zis prezerv lavi, me i ed lakominote an zeneral. En lot defi ek difikilte se kapasite imen pour fer bann progranm tretman e reabilitasyon ki nou bann dimoun ki malad avek labi sibstans i bezwen. Nou sertennman bezwen plis dokter, plis ners, plis sikolog, plis counsellors. Nou pe toultan kontinyelman donn serten formasyon, me kapasite imen i touzour manke. I osi annan mankman serten striktir tretman, me nou pe travay tre for avek nou bann partner dan sa direksyon. Nou plan se pour konstri en nouvo klinik an vil e konman en sant reabilitasyon. I touzour la, malgre ki nou'n ganny en pti pe retar. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Lapolis in dir i pe fer en lanket detaye dan disparisyon en zonm 60 an, Clive Ernest Pool, lo Bird Island. Lapolis ti resevwar en rapor Vandredi pase, konmkwa Msye Pool ti'n absan zil. Msye Pool i en travayer lo Bird Island e i ti'n fek retourn lo zil Lendi le 6 Me sorti Mahé. Dapre sa rapor lapolis, bann resers ki'n fer i endike ki en kayak kouler zonn ek son pagay kouler blan ki Msye Pool ti abitye servi i manke parmi bann lezot kayak. Ti osi annan serten latras e mark lepa ki ti pe al ver delo sale. En loperasyon resers ki'n konmanse lo lanmer par gard lakot Sesel e ziska prezan sa resers pa ankor abouti dan nanryen. Lapolis pe demann bann bato dan sa rezyon pour reste vizilan an ka zot trouv okenn kayak zonn oubyen pagay blan dan lanmer. Nimero telefonn pour alert lapolis i 999 133 oubyen 428 80 00. En zonm ki lotorite i sispekte i en pirat Somalyen in admet lopital Sesel avek blesir lo son lekor. Son senk lezot koleg in ganny arete lo zot larive abor en elikopter militer Espanyol. Sa sis zonm ti lo en skif ler zot ti atak en bato dan Golf Aden. Dan sa konfrontasyon ki ti swiv, enn bann pirat ti ganny touye. Sa senk sispe ki'n ganny arete in pas ankour ozordi apremidi. Lakour in rimann zot pour 14 zour. Konsonmater i aprezan annan en gid an Kreol ki pou permet zot ganny otan lenformasyon enportan avan ki zot konmans oubyen okenn proze, eskiz mwan, avan ki zot konmans okenn proze konstriksyon. Sa gid pou osi ed konsonmater pour marsande letan ki zot pe rod en servis. Seremoni prezantasyon gid pour konsonmater e gid konstriksyon pour konsonmater in fer dan lasal Teat De Palm, Mont Fleuri. Sef Egzekitif Komisyon pour Komers Zis, Nathalie Edmond, in donn plizyer legzanp akoz ki Komisyon pour Komers Zis in desid fer en gid an Kreol pour konsonmater. Madanm Edmond in fer remarke ki Sesel i enport 90% prodwi sa ki nou konsonmen. Sa i vedir ki kapab annan difikilte dan bokou lenstans lo kote langaz ki'n servi lo sa prodwi. I osi annan sa kestyon dat ekspirasyon e son lanbalaz parmi lezot konsern. Bi sa de gid, gid pour konsonmater e gid konstriksyon pour konsonmater, i annan pour li nou pou kapab ed konsonmater zisteman pour annan bann lenformasyon pour zot nou pou kapab fer byen zot asa. I kapab i prodwi, i kapab i en servis, me selman i pou donn zot sa posibilite pour konnen bann lenformasyon ki esansyel, e prezan ler zot fer zot bann asa, zot fer li dan en fason ki byen enformen e ki kapab ed zot pour zot ganny sa servis ki bon e menm sa prodwi ki an bon kalite. Desizyon pour nou pou kapab tradwir li an Kreol, i pa en keksoz ki'n tarde akoz nou fek devlop sa de gid. Annefe, i en lide ki'n vin ansanm pour nou pou pa zis fer li an Angle, me osi fer li an Kreol, zisteman akoz Sesel, nou trilang, wi, me selman nou lalang maternel se Kreol. Alors, akoz nou pa fer li dan langaz ki tou dimoun i kapab konpran? FTC pa'n senpleman fer en gid ki zeneral, me i annan enn ki annan pour fer avek konstriksyon. In fer resorti ki zis lannen pase, FTC ti anrezistre 131 konplent. Ladan, 92 ti an relasyon avek servis. 72% konplent ti annan pour fer avek konstriksyon. Sa i zis montre ki dan sa lendistri, i annan bezwen pour en lentervansyon pli direk e bann konsonmater ki rod bann servis pour konstriksyon, i merit ganny plis bagaz pour navig bann kontra, parey nou'n vwar, pri, travay e kotasyon ki zot bezwen fer fas ouswa deal avek, parey nou dir an Kreol, dan lendistri konstriksyon. Avek sa gid dan zot lanmen, mon konfidan ki bann konsonmater pou kapab pli byen egzers zot drwa pour en servis konstriksyon ki ekitab, lo en standar ki rezonnab e ganny ekspekte par nenport konsonmater ordiner. Zot partner kle dan tradiksyon sa de gid i Lakademi Kreol, anba direksyon Lenstiti pour Kiltir. Direkter Egzekitif Lakademi Kreol, Marie-Flora Ben David, i dir ki sa de dokiman i de gid ki son konteni veritab i enkli konsey pratik ki pou permet bann konsonmater fer bann swa byen adapte. alimantasyon, konstriksyon, lekipman lakaz, lenerzi, lasante, bann servis labank, bann lasirans, tousala zot prezan dan tou sitiasyon kominikasyon. Sa de gid i laprev bann zouti teknik ki Lakademi Kreol Sesel, an kolaborasyon avek Komisyon Komers Zis, in prodwi. Fer bann lekonomi san sakrifye kalite e evit oubyen anpes bann konsomater ganny arnake oubyen vole, tonm dan bann pyez komersan. Piblik i kapab ganny akse avek sa de gid lo sit web FTC e menm dan zot biro. Bann diferan klinik prive Sesel in ganny sans konn plis lo ki bann klinik prive, klinik spesyalize, sant ki annan lekipman spesyalize e laboratwar ki Moris pe ofer an term swen e tretman. Sa in posib atraver en forum biznes ki Bord Devlopman Ekonomik Moris, EDB, ansanm avek Lasanm Komers Sesel, SCCI, Bord Lenvestisman Sesel, SIB, in organize. Senk servis lasante prive sorti Moris in fer zot prezantasyon pour montre bann klinik prive Sesel kwa ki zot, zot annan pour ofer an term servis, swen e tretman. Sa forum biznes ki'n fer kot lotel Savoy Resort and Spa se pour anmenn plis vizibilite sa bann servis e devlop kolaborasyon avek Seselwa. Nima Lajita i direkter Biro Lendistri e Proze Devlopman kot Bord Devlopman Ekonomik Moris. O nivo de Moris, nou pe deza ena bann akor de komers, me osi bokou de touris osi ki vien de Seychelles, vien a Moris. E la, nou ekspoz en pti pe ozordi ki bann loportinite ena dan le sekter de healthcare a Moris, lasante, ki bann kontrent ena o nivo de devlopman bann tretman ki kapab fer, ki bann nouvo devlopman ki'n amene a Moris an term de tretman de kanser, ortopedik, tou bann spesyalize, e koman an term de tou le de pei kapab benefisye, ke se swa o nivo de bann medsen, tretman, me osi de bann vizit ki kapab fer, koman kapab travay ansanm. Madanm Jita i dir ki prenan kont proksimite Sesel avek Moris, i krwar ki sa partenarya pou mars byen. Lo kote Lasanm Komers Sesel, SCCI, son tyermenn Oliver Bastienne i fer resorti ki sa forum se pour vwar koman pour vreman anmenn sekter prive ki bann klinik, sant lasante prive Sesel e Moris dan en kolaborasyon. Already nou'n vwar ki since bokou letan, i annan sa, parey nou dir, i annan sa connectivity. Me selman nou anvi rod fason ki mannyer nou kapab enhance, ki mannyer nou pe fer dyalog avek nou bann counterpart dan sa sekter, me osi ki mannyer nou kapab enhance trade between Moris ek Sesel. So vreman, nou vwar bann prezantasyon ki'n ganny fer this morning, nou vwar bann loportinite ki annan Moris, me osi during the B2B ki pou annan this afternoon, nou pou vwar, I mean, osi lo kote nivo Sesel, nou pou annan sa bann lenteraksyon avek nou bann counterpart ki zot kapab vwar loportinite also lo kote nivo Sesel tou. Lasanm Komers in dir ki la ki sa kalite forum in fer, i krwar ki zot devret kontinyen lo sa menm lelan avek zot partener. Akoz toultan nou fer nou bann forums, apre nou tourn al dan lakour e ler ou regarde, be, ki'n arive egzakteman. E mon krwar ki nou bezwen fer, nou bezwen servi SIB avek Economic Development Board ki they are the same organisation. Nou bezwen servi zot pour donn nou sa sipor pour kontinyelman annan sa bann kalite forum koumsa. E pa zis sa, okenn bann connectivity ki nou pe fer ozordi, annou fer sir ki nou osi kote private sector, i nou responsabilite pour nou kontinyen fer sa bann dyalog e kontinyen fer in terms of sa bann diskisyon. Bi sa forum biznes lasante se pour donn vizibilite bann servis prive ki Moris i ofer, bann klinik prive lokal osi in swiv. E tyermenn Lasosyasyon Bann Klinik Prive, Dokter Mouthe Pillay, i dir ki sa bann servis ki'n prezante i aprezan donn Sesel plis opsyon. E ozordi mon pe get sa bann fasilite ki zot annan, i vreman avanse, and mon vreman, you know, zot annan bann fasilite ki o nivo, ki parey en lopital pour kanser, i vreman avanse. E zot annan enkli bann PET scan ki detekte bann kanser, vreman, ki kan menm kanser i vreman pti, zot kapab detekte avek sa bann scan. Ki nou, Seselwa isi konmela, nou pe al parey pei deor ki parey, non, dan Lenn ouswa Sri Lanka. So, mon krwar i en bon keksoz. Board Devlopman Ekonomik Moris i ekspekte zwenn avek lezot partner isi Sesel. En dizenn papa sorti dan Departman Lafanmir in partisip dan en sesyon baze lo rol en papa e zot kontribisyon konman en manm kle dan lafanmir. Rol en papa dan lafanmir, stratezi pour ranforsi relasyon familyal e bann defi ki fanmir i fer fas avek dan lasosyete ti parmi bann topik ki ti aborde dan sa sesyon bomaten. Sa sesyon i parmi bann aktivite ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Lafanmir ki ozordi. Rod trwa keksoz ki zot war zot annan an komen ek kanmarad. Premye legzersis ki sa group papa ti fer dan sa sesyon, se koz lo bann keksoz ki zot annan an komen avek kanmarad. Zot ti fer sa aktivite par de, sa i avek sa dimoun ki ti pe asiz obor zot. E pandan sa legzersis, zot ti remarke ki zot annan bann keksoz ki parey, me zot osi annan bann diferans. Lo son kote, li in marye, mwan osi mon'n marye. OK. Nou annan en lakour ki li annan, mwan osi mon annan. Tre byen. E lo kote zanfan, li, nou pa tro komen akoz li annan en fiy, mwan mon annan plis zanfan ki li. Parey mwan, mon fiy in fini ale. Mwan, mon fanmir gran mwan. Mon annan senk lisyen, trwa sat. Li i annan zanfan, e dan sa zanfan i annan enn ki adoptif. Mwan, mon annan de, mon ti annan trwa adoptif, enn in ale, savedir in ale kot son boyfriend, i annan zis de ki la. Zis apre sa, zot ti aprann lo bann diferan tip fanmir ki egziste e donn zot lopinyon lo la. Si parey ler ou'n zwenn sa madanm, i deza annan son zanfan, e li ler in zwenn ou deza annan ou zanfan, e si nou asize nou koze, nou dyaloge, tou keksoz pou marse. Me si ler ou pe vini, ou pe get pour ou, ou pe get pour ou, la kot pou annan en problenm. Mon respe tou dimoun. Me selman mwan, mon rekonnet en msye avek en madanm. Akoz en zonm i vin parey en role model kot lakaz. E en madanm osi tou parey, be nou, sa zanfan i bezwen sa li. OK? Bann lezot, fransman, akoz ler mon pe get Sesel ozordi, sorry, bann msye, nou pe perdi, en. Nou pe perdi, nou pe perdi vre, pa ni fer krwar tou, en. Sorry. Me selman nou bezwen take a stand, nou bezwen debout konman papa, ou konman en msye pour nou kapab sov nou fanmir. Sov nou fanmir, sov nou zanfan. Si sa bann dimoun in deside pour zot viv zot lavi ansanm, mon pa krwar ki lalwa i devret annan adopsyon okenn zanfan pour zot. Ou anvi viv ou lavi, viv ou lavi. Ou pa kapab al pran en pti baba pour donn sa bann dimoun pour zot adopte. En kestyon. Ler sa manrmay in grandi, in ariv lekol, demen mis i dir li, anmenn papa lekol. Lekel ki pou anmennen dan de madanm? Ki pou arive ek son bann dalon ki pe get li? Sa ou papa? Ler mis pou dir ek sa zanfan, anmenn manman lekol. Ki pou anmenn ant sa de papa, ant sa de zonm, pou dir ek mis sa mon manman? Parey li, si mon annan en zanfan, in gran, demen son manman i deside al zwenn en lot madanm, i pou annan drwa pour dir la sa mon papa. Li sa en pti pti ki li ler in grandi ek sa de. I pa konnen kwa ki pou dir. Zot ti osi eksplike dan zot prop mo kwa sa fanmir. Pran en madanm, en msye avek son bann zanfan ki pe reste anba en twa. OK? La, zot kapab partaz tou sort keksoz antre sa ki konsern fanmir. Senp mo, letan kreasyon, Bondye ti kree en zonm ek en fanm, e i ti dir ale al miltipliye, e anba tou sa la, vedir pou annan plizyer keksoz ki ganny marse anba la. E nou konnen zanfan pou vini, e nou konnen nou annan sakenn son responsabilite. Bokou dimoun i war fanmir as blood ties. E pour mwan, it's not only that. E lafason ki ou konman en endividi, ou konpanyon, ou menm ou, ou welcome lezot dimoun dan ou lavi. De parmi bann papa ki ti prezan ti donn zot lopinyon lo sa sesyon. Ou remarke prezan zot pe realize pour dir papa dan lafanmir i enportan. E ozordi nou'n vini, malgre napa bokou nou, be selman nou'n vini, nou pas bann lopinyon, petet ki konnen pa ganny tande, be selman ozordi nou ganny sa sans pour nou pase. Mon ti a kontan bann papa i pran plis zot responsabilite konman bann zonm dan lasosyete. Nou konnen konmela pour dir bann, en pe, anyway, eskize pour bann madanm. Bann madanm i krwar konmsi pour dir zot ki anler kote lakour, me selman zonm osi la pour form parti sa fanmir. Fasilitater sa sesyon, Stella Dubel, i dir ki bi sa sesyon se pour ed bann papa reflekte lo zot kontribisyon konman en manm kle dan lafanmir e ed zot trouv bann solisyon pour adres bann problenm dan kad lafanmir. Akoz tou kou nou war bann madanm ki vin devan, nou dir annou anmenn bann msye. Vi ki dan nou Minister Lafanmir, nou annan bokou departman, e dan sak sa bann departman, i annan bokou bann msye. So nou dir annou konmans kot nou menm dan lafanmir, annou anmenn bann msye, annou les zot koze, donn zot en platform pour zot koze, ki mannyer zot pe fer zot fanmir for, e apre osi annou koz lo bann topik ki pe challenge zot, ki pe anpes zot, ki bann baryer ki pe anpes zot fer zot fanmir for. Nou pou les zot koze e an menm tan ansanm annou rod solisyon ki pou ed nou kas sa bann baryer e annan bann fanmir solid. Parey ou'n tande, annan bokou bann zoli zoli pwen, bann dimoun in byen partisipe, menm si i annan en pti group zot. Nou pe note sa bann pwen, e sa i bann pwen ki nou pou met an konsiderasyon ler nou zwenn nou bann lezot partner. Par egzanp, nou travay ek sosyal, nou travay ek tribinal, nou travay dan menm lezot departman dan lafanmir menm, ki nou kapab adres sa bann sitiasyon. NCC i annan lide fer bann sesyon parey dan bann lezot lorganizasyon travay. Lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.